Mae'n iechyd meddwl yn effeithio ar y ffordd rydyn ni gyd yn meddwl, teimlo ac yn ymddwyn o ddydd i ddydd. Ac a hithau'n wythnos iechyd meddwl, mae pobl o bob oed yn cael eu hannog i siarad am union hynny. A dyna mae'r stafell arbennig yma, y trobwynt, yn ysgol gyfun gwyr yn ei gynnig. Mae'r trobwynt yn fel i plant sydd fel gyda llawer o straen gallu dod lan fan hyn, tywelu, achos os ti'n cadw fe mewn, bydd ti'n fel teimlo fel diflas a pethau fel hwnna, a os ti'n gyda rhywun i siarad i, mae'n well achos bydd ti'n fel mwy hapus. Weithiau mae'n anodd i sylweddoli bod rhywun yn mynd trwyddo rhywbeth, felly mae'n bwysig siarad fel bod rhywun yn gallu helpu chi a bod yn empathetic, a mae nhw wedi gallu rhoi ffyrdd i chi sut i ddelio gyda hynna a rhoi cymorth i chi pan angen. Mae nifer o bethau gallech helpu gyda iechyd meddwl, o gael digon o gwsg i gael digon o awyr iach. Mae'n bwysig hefyd i siarad am eich teimladau gyda oedolyn rydych chi'n ei drystio, os oes unrhyw beth yn eich poeni. Thema'r wythnos eleni yw symud, a thra'n bod ni gyd siŵr wedi clywed am gadw'r corff yn ffit ac yn iach, mae yr un mor bwysig i gadw'r meddwl yn iach. Fi'n fel teimlo'n drist, fi'n hoffi jyst mynd ar wac a jyst mynd ar jog neu rhywbeth, a fi'n teimlo fel mae iechyd corfforol yn hefyd fel helpu iechyd emosiynol. Mae'n rhaid i ni godi ymwybyddiaeth oherwydd yn enwedig yn yr oed yma, mae llawer o straen fel yn ysgolion uwchradd blwyddyn 7 yn dod lan, mae'r newid o ysgol gynradd yn anodd, a dwi'n neud nofio. Felly mae nofio yn cymryd fy meddwl off popeth. Mae fel gorffwys ar diwedd dydd, a deifio mewn i'r dŵr, sdim byd yn poeni fi. Drwy ymarfer corff felly, dach chi'n helpu eich iechyd meddwl. Ond os am fwy o wybodaeth, mae cyngor ar wefan Stwnsh.